Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dan atimmu, sempurnakanlah atau penuhkanlah al-hajj, iaitu ibadah haji. Wa dan al-umrata, ibadah umrah juga. Li bagi Allah Ta'ala, lillahi bagi Allah Ta'ala. Ini kita dah banyak kali belajar. Ada li, kemudian huruf alif sini jadi hazaf, jadi sambung je, lillahi, untuk Allah Ta'ala atau demi Allah Ta'ala atau kerana Allah Ta'ala. Fa, maka in, jika uhsir, uhsir ni maknanya kamu terhalang, kamu terhalang, tum kamu, uhsir tum jika, maka jika kamu terhalang, fa maka ma apa-apa, istaisara. Istaisara ni maksudnya yang ada, yang kita ada bersama kita, yang mudah ada bersama dengan kita. Min dari hadi. Hadi ni maksudnya daging kurban atau binatang yang disembelihkan untuk kurban, itu dipanggil hadi. Wa dan la, janganlah tahliqu, kamu ni memotong. Tahliqu ni halaqah ni maknanya memotong atau mencukur. Ru'us, ru'us maknanya kepala. Di sini maksudnya rambut lah. Ru'usakum maknanya janganlah kamu memotong rambut kamu. Hatta, sehingga, ya belugha sampai. Kita pun dah belajar sebelum ni banyak kali balagha. Balagha maknanya sampai. Ya belugha maknanya telah sampai, sedang sampai. Al-hadiyu tadi binatang kurban tadi, binatang yang untuk disembelih tadi. Mahillahu, mahillah maknanya kawasan atau tempat untuk disembelih tadi. Mahillah maknanya kawasan untuk penyembelihan, yang khas untuk kawasan-kawasan penyembelihan. Fa, maka, man barang siapa, kana dia itu, min dari kum dari kamu, barang siapa dari kamu itu, maridan sakit. Kita dah belajar banyak kali juga di awal surah Al-Baqarah, maridan penyakit atau sakit. Atau bihi, bihi atau semacam dengannya. Azan, ini azan maksudnya yang memberi apa tu, kesusahan lah, kepayahan. Min dari ra'sihi, dari kepalanya. Nanti saya terangkan dalam terjemah dengan tafsir nanti. Ra'si maknanya kepalanya, maksudnya ada sakit kepala ke atau gangguan ke, dan banyak lagi kita boleh terangkan di sini. Fa, maka fidyatun. Fidyah kita dah belajar dalam pelajaran itu hari bulan Ramadan, fidyah sebagai ganti. Fidyahnya min dari siam, berpuasa. Siam kita dah belajar juga, siam puasa. Atau sadaqatin, atau dengan bersedekah. Atau nusuk. Nusuk ni kita beri bahagian daripada kurban. Sebahagian daripada daging kurban kita boleh bagikan sebahagian atau sedikit. Fa, maka, idza apabila, amintum. Amin maknanya, amin ni maksudnya aman. Tum kamu. Apabila kamu sudah berasa aman. Fa, maka, man barang siapa, tamatta'. Tamatta' ini maksudnya mengambil faedah. Jadi dikatakan haji tamattu' itu, iaitu haji yang dikerjakan haji dan dikerjakan umrah juga. Itu dia mengambil faedah dalam kesempatan haji itu, dia mengambil untuk membuat umrah juga. Itu dikatakan haji tamattu'. Nanti saya terangkan. Bi dengan umrata, dengan melakukan umrah, ibadah umrah. Ila, atas, al-hajj dengan atas ibadah haji tadi.
Fa maka ma dari apa-apa istaisara. Tadi kita dah belajar di atas ini. Istaisara apa yang ada, apa yang beserta kita, yang mudah untuk kita. Min dari al-hadi, daripada daging apa tu binatang korban yang untuk disembelih tadi dipanggil hadi. Fa maka man barang siapa lam tidak yajid mendapati atau yajid tidak memperolehi atau tidak ada apa, tidak ada binatang kurban bersamanya. Fa maka siam dia hendaklah berpuasa salasa. Salasa maknanya 3 ayam, ini hari-hari 3 hari. Ayam kita dah belajar yaum, jadi ayam ni jamak. Fi dalam al-hajj, ketika haji tadi, masa haji tadi itu dia puasa 3 hari. Wa dan sab'ah, sab'ah ni maksudnya 7 hari. Idza apabila raja'a maknanya apabila telah kembali. Kamu apabila kamu telah kembali. Puasa 7 hari. Tilka itulah asyrata 10 hari kamilah sempurna. Tilka asyratun kamilah, itulah 10 hari yang sempurna. Zalika itulah li bagi man barang siapa lam tiada yakun tidak mempunyai, lam yakun tidak ada, tidak mempunyai ahluhu ahli keluarganya atau kaum kerabatnya, hadiri yang hadir, yang ada. Hadir maknanya hadir ataupun yang ada dekat mana? Al-Masjidil Haram, dekat Masjidil Haram. Nanti saya terangkan terjemahannya. Wattaqu dan bertakwalah Allah, wattaqullah maknanya dan bertakwalah kepada Allah Ta'ala. Wa dan a'lamu ketahuilah, kamu ketahuilah anna sesungguhnya sesungguhnya Allah Ta'ala syadid ni maksudnya sangat keras, al-iqab dalam memberi balasan. Okey, jadi kita lihat terjemahannya yang mudah dahulu. Wa atimul hajja wal umrata lillahi, maka sempurnakanlah ibadah haji dan umrah itu kerana Allah Ta'ala, semata-mata kerana Allah Ta'ala. Fa'in uhsirtum, maka jika kamu terhalang, famastaisara minal hadi, jadi jika ada binatang kurban bersama mereka, wala tahliku ru'usakum hatta yablughal hadyu mahilla, dan janganlah kamu mencukur rambut kamu sehingga binatang kurban itu sampai di tempat penyembelihan. Okey. Faman kana minkum maridan, dan barang siapa di antara kamu yang sakit, au bihi atau yang semacam dengannya, azan yang memberi kesukaran, kesusahan, min ra'sihi dari kepalanya, fa fidyatun maka dia fidyahnya adalah min siyamin dari berpuasa, au sadaqatin atau dengan bersedekah, au nusuk atau memberikan sebahagian daripada pengorbanan sembelihan. Fa iza amintum, maka jika kamu aman selepas itu, faman tamatta'a bil umrata ila haji, maka barang siapa yang membuat haji tamattu', iaitu dengan bersertakan umrah ketika haji, famastaisara minal hadya, maka apa-apa yang ada padanya binatang dia perlu sembelih untuk melakukan kurban. Faman lam yajid, maka barang siapa yang tidak mempunyai binatang kurban, fasyam, maka dia perlu berpuasa salasati ayyamin fil hajj, 3 hari berpuasa ketika musim haji itu. Wasab'atin iza raja'tum, dan 7 hari setelah kamu kembali ke rumah.
kembali ke kampung halaman atau kembali ke tempat asal, kena sambung berpuasa sebanyak 7 hari. Tilka asyratun kamilah, itulah 10 hari yang sempurna. Dzalika liman yakun ahluhu hadiril masjidil haram, dan barang siapa yang tidak menjumpai atau tidak mempunyai saudara mara yang ada di dekat dengan Masjidil Haram, itu orang-orang yang asing lah, yang tidak ada kaum keluarga, kaum kerabat di Masjidil Haram. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah Ta'ala. Wa'lamu annallaha syadidul iqab, dan ketahuilah sesungguhnya Allah Ta'ala sangat keras dalam memberi balasan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah ayat inilah yang disebutkan tentang ibadah yang awal, disebutkan tentang ibadah haji dengan umrah. Alhamdulillah baru-baru ini kita baru saja melewati ibadah kurban, yang mana orang-orang di sekarang ni yang ada di Mekah punya baru selesai saja mengerjakan ibadah haji, dan mereka dalam proses untuk pulang ke tanah akhir. Jadi kebetulan alhamdulillah pelajaran kita pun mengenai ini juga. Jadi Allah Ta'ala perintahkan di sini bahawa haji juga merupakan rukun dalam Islam. Kalau kita mengaku kita orang Islam, haji, mengenakan ibadah haji pun adalah salah satu rukun dalam Islam yang perlu kita sempurnakan. Jadi maksudnya kita perlu mempunyai niat, keinginan untuk melakukan ibadah haji. Bukan kerana kita Islam, kita dah solat, kita dah puasa, bayar zakat, apa semua, tapi kita tak mengindahkan ibadah haji. Ada orang yang tak terfikir langsung untuk ibadah haji ni, tak ada niat pun. Itu silap. Sepatutnya rukun ini pun kita perlu mengikut kemampuan kita, kita perlu sempurnakan ibadah haji. Dan di sini dikatakan apabila kita melakukan ibadah haji dan umrah itu lillahi, lakukanlah semata-mata kerana Allah Ta'ala. Ini janganlah kita nak berlagak sombong, nak tunjuk kita kaya, nak tunjuk kita hebat, tak perlu. Ni ringkaslah sebagai tahu. Di sini Allah Ta'ala terangkan lillahi, lakukanlah itu semata-mata untuk meraih kecintaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala yang telah mengajarkan ibadah ini sejak zaman Nabi Ibrahim AS, diteruskan oleh Nabi Muhammad SAW dan para sahabat, sehinggalah hari ini, sampai hari ini pun orang Islam terus mengerjakan ibadah haji dengan umrah. Tapi macam-macam orang dah, ramai orang dah macam-macam niat. Tapi Allah Ta'ala peringatkan di sini, lakukanlah haji dengan umrah itu lillahi ta'ala. Lillahi. Jadi saya tak nak panjang di sini. Saya mau ringkas saja di sini. Fa'in uhsirtum, jika kamu terhalang, famastaisara minal hadi, maka apa yang ada dalam yang dibawa korban itu mesti disembelih. Maksudnya kalau ada orang yang ingin mengerjakan ibadah haji zaman dahulu, mereka selalu bawa binatang korban bersama mereka dalam perjalanan. Kalau katalah di dalam perjalanan itu terhalang disebabkan peperangan ke, atau disebabkan sakit ke, dan macam-macam sebabnya. Jadi kalau mereka dah niat dah keluar untuk ibadah haji, dah bawa binatang korban, kalau terjadi sebarang halangan, jadi dia tak perlu pergi haji, tapi binatang korban itu perlu disembelih. Ini maksud ayat ini. Fa'in uhsirtum famastaisara minal hadi, maka dia perlu, binatang korban itu perlu diberikan. Dan apa yang perlu dilakukan? Wala tahliku ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Dan janganlah kamu mencukur rambut kamu sehinggalah binatang korban itu sampai di tempat penyembelihan tadi. Jadi walaupun tak pergi, mereka boleh teruskan dengan berkorban. Dan insya-Allah Allah Ta'ala tahu niat kita. Kadang-kadang walaupun kita tak sampai mengerjakan ibadah haji, tapi niat itu Allah Ta'ala dah faham, Allah Ta'ala tahu. Dan Allah Ta'ala pasti akan membalas ganjaran syurga bagi orang-orang yang niat yang sebenar untuk mengerjakan ibadah haji atau umrah tadi. Kemudian, faman kana minkum maridan, dan barang siapa di antara kamu itu yang sakit, au bihi, atau semacam dengannya, dari min ra'sihi, yang mengganggu kepalanya. Jadi maksudnya di sini bukan saja sakit kepala, kan? Bukan saja kita sakit kepala, tapi yang boleh mengganggu fikiran kita dan membuatkan kita terhalang
dari mengerjakan ibadah haji kita tak jadi. Boleh bermacam-macam sebab. Kan mungkin ada emergency di kampung halaman kita, rumah kita terbakar ke, contoh. Jadi itu kan mengganggu fikiran kita. Jadi kita punya konsentrasi tu dah hilang untuk ibadah haji tadi. Jadi kita tak perlu teruskan ibadah haji tapi ada fidyah dia. Ni boleh macam-macam sebab. Ni dikatakan maridan au bihi azan min ra'sihi, yang mengganggu fikirannya, mengganggu tumpuannya. Jadi mereka tak perlu meneruskan ibadah haji tapi ada fidyahnya. Bagaimana fidyahnya? Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Jadi caranya dia perlu berpuasa atau memberi sedekah atau memberikan korban, sebahagian daripada korban. Fa iza amintum, dan jika kamu dalam keadaan aman, kalau kata memang tak ada masalah, kita tenang saja, kita tak ada di rumah, di kampung halaman kita semua tenang, ada yang boleh menguruskan kita punya sawah ke, ada boleh menguruskan perniagaan kita, kemudian tidak ada peperangan, tidak ada gangguan, kita pun sihat. Maksudnya di sini faiza amintum, kalau kita betul-betul dah tenang, tak ada gangguan sebarang gangguan, boleh kita mengerjakan ibadah haji, maka faman tamatta bil umrata ilal haji, maka barang siapa yang mau boleh kerjakan haji tamattu. Haji tamattu ni dijelaskan di sini bil umrata ilal haji, dengan mengerjakan umrah ke atas haji. Maknanya dia pergi dengan niat untuk mengerjakan ibadah haji, tapi kerana masih ada masa, dia boleh sertakan dengan umrah. Jadi contohnya kalau katalah dia yang ibadah haji itu bermula 9, 10, 11 kan Zulhijjah. Kalau katalah dia dah sampai awal 10 hari sebelum tu, masuk bulan haji kita dah sampai sana. Jadi dia boleh mengerjakan umrah. Ini yang biasa yang banyak orang lakukan. Mengerjakan umrah, lepas tu dia mengerjakan haji. Ataupun selepas ibadah haji, dia mengerjakan umrah juga. Itu. Dia sama juga dengan haji kiran. Haji kiran itu dia datang dengan pakai, masuk ke tanah haram, mengenakan pakaian ihram, kemudian dia mengerjakan umrah tapi dia tak buka pakaian ihram tu. Dia terus menunggu sampai ibadah haji. Dia tak buka pakaian ihram dia. Tapi kalau tamattu ni, dia dah mengerjakan umrah, dah selesai buat umrah, dia boleh buka ihram, dia boleh gunakan pakaian yang biasa. Kemudian tunggulah sampai hari haji tu, mereka kenakan balik pakaian ihram. Ini panjang kalau saya nak jelaskan. Dia ada tempat-tempat yang tempat kita kena pakai ihram, seperti di Yamlamlam, Karnun Manazil, apa lagi? Saya pun dah lupa nama-nama tu. Ada 4 tempat kawasan di mana kita keluar daripada tanah haram. Di situ kita tanggalkan pakaian yang berjahit, kita mengenakan pakaian ihram. Pakaian ihram ni kalau untuk laki-laki, 2 kain cadar, satu menutup bawah dan satu lagi menutup badan di atas. Ini terlalu panjang kalau saya nak jelaskan. Jadi itu pakaian ihram dengan niat untuk mengerjakan haji. Sebaik saja lepas mengenakan pakaian ihram, dia perlu melakukan ambil wuzuk semua biasalah, ambil wuzuk, pakaian ihram, kemudian solat sunat 2 rakaat. Selepas solat sunat dan sepanjang itu dia perlu banyak berzikir yang bunyinya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika labbaik, innal hamda wa ni'mata lakal hamd. Kan itu kan? Jadi mereka perlu baca itu sepanjang mengenakan pakaian ihram. Boleh juga kita baca doa, zikir-zikir yang lain pun boleh juga. Jadi itu. Jadi dia kena pergi dari tempat mikat tadi, pergi ke Kaabah, tawaf 7 kali. Selepas tawaf di Kaabah 7 kali, solat sunat 2 rakaat, kemudian pergi Safa dan Marwah 7 kali juga. Dan Safa Marwah dah selesai, solat sunat dan berdoa selesai. Itu dia boleh tukar pakaiannya dengan pakaian yang biasa. Kemudian kalau nak buat umrah lagi pun kena keluar lagi pergi tempat mikat. Jadi ada perbalahan, ada orang kata boleh buat, ada yang kata tak perlu buat umrah banyak kali,
Ada yang kata boleh buat umrah banyak kali. Sebenarnya macam-macam pendapat ada. Tapi sebenarnya tidak ada halangan pun kalau kita nak buat umrah banyak kali pun sebenarnya tidak ada halangan. Tapi ada pendapat mengatakan kita boleh buat umrah kemudian kita banyakkan tawaf saja. Tak perlu kita berulang-ulang nak keluar pergi ke tempat mikat tadi kenakan pakaian ihram lagi, tak perlu. Dan banyak pendapat lah, nanti siapa nak kongsikan di sini pun boleh. Famastaisara minal hadiah. Jadi orang-orang yang datang haji untuk haji tamattu tadi, haji dengan umrah tadi, maka mereka wajib untuk memberikan sembelihan korban. Ni dia. Famastaisara minal hadiah. Maka apa yang ada mereka perlu korbankan. Faman lam yajid fasiyam. Maka barang siapa yang tidak ada, yang tak mampu. Jadi ini untuk orang yang miskin. Sebab apa? Untuk ibadah haji ni tak semuanya orang mampu, ada juga orang yang kurang berkemampuan. Tapi untuk mengadakan perjalanan tu ada cukup. Untuk zaman yang dululah. Tapi untuk menyediakan kambing dia tak ada. Untuk binatang korban. Jadi ayat ni menjelaskan barang siapa yang tidak ada binatang korban, fasyamun salasati ayyam, maka dia perlu berpuasa 3 hari fil haji ketika musim haji tadi. Wasab'atin iza rajatum, dan 7 hari setelah dia kembali ke kampung halamannya. Tilka asyratul kamilah, inilah 10 hari yang sempurna. Jadi dia kena mengerjakan puasa selama 10 hari. Kalau siapa yang tak bawa binatang kurban, dia kena puasa 10 hari, 3 hari di Mekah dan 7 hari ketika kembali ke kampung halaman. Ini untuk orang-orang yang tidak berkemampuan bawa binatang kurban waktu musim haji. Zalika liman yakun ahluhu hadiril masjidil haram, dan itulah bagi siapa yang tidak mempunyai kenalan atau saudara yang ada di Masjidil Haram. Jadi ini untuk orang-orang yang asing lah, orang-orang yang datang dari jauh, yang tidak ada kenalan, tak ada siapa di sana. Jadi mereka boleh kembali nanti puasa 10 hari, 3 hari di Mekah dan 7 hari di kampung halamannya. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah Ta'ala. Wa'lamu annallaha syadidul iqab. Jadi di sini perlu ingat, kenapa dikembalikan lagi wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah Ta'ala. Dan maksudnya takutlah kepada Allah Ta'ala atau carilah perlindungan dengan Allah Ta'ala, kerana wa'lamu annallaha syadidul iqab, sesungguhnya Allah Ta'ala itu sangat keras dalam memberikan azab. Jadi ini peringatan, sebab ibadah haji ini bukan ibadah yang mudah. Memang perlu tenaga, perlu kekuatan, perlu kesihatan. Dan banyak orang yang gagal pun sebenarnya dalam ini. Sebab itu dikatakan di sini wattaqullah, bertakwalah kepada Allah Ta'ala. Sebab di zaman Rasulullah SAW sendiri pun sahabat-sahabat ada mengadu kepada Rasulullah SAW. Mereka mengatakan bahawa ibadah haji ini memang membuatkan hati saya menjadi lagi keras. Sebab apa? Sebab ketika orang ramai kat situ berkumpul dan macam-macam kerenah, macam-macam boleh terjadi. Kadang-kadang kita tengah tawaf, ada orang langgar kita, ada orang pijak kaki kita, ada orang tolak kita, macam-macam boleh terjadi. Kemudian di Arafah kita panas, kan, kepanasan, kemudian kadang macam-macam lah. Baru-baru ni saya tengok di berita, di orang jemaah Indonesia di Muzdalifah tunggu bas tak sampai-sampai. Muzdalifah tu panas, terik matahari. Sampai pukul 12, pukul 1 tengah hari baru bas sampai untuk pergi ke Mina. Jadi ini memang perlu kesabaran. Memang ibadah haji ini bukan seperti kita di rumah solat, duduk di rumah tenang, ada kipas, ada aircon, atau di masjid. Tak, ibadah haji ni lain. Dia memang perlu banyak kesabaran. Memang macam-macam boleh berlaku. Kalau kita tak sabar, macam-macam lah. Saya dah ada banyak contoh, saya pun sendiri pernah lihat. Kalau kita niat baik, kita dapat baik. Kalau kita niat tak baik, kita pun dapat tak baik. Kita dapat balasan tunai di sana. Sebab tu Allah Ta'ala sebut sini, wa'lamu anallaha syadidul iqab. Allah Ta'ala keras dalam memberikan azab, dalam memberikan balasan. Sebab itu kita kena berhati-hati ketika berada di depan Kaabah tu dalam mengerjakan haji atau umrah. Apa yang kita cakap, apa yang kita niat, apa yang kita lakukan, Allah Ta'ala akan balas. Baik ke buruk ke, Allah Ta'ala akan
beri balasan. Sebab tu dikatakan sini wattaqullah, perlu bertakwa, perlu ada rasa takut kepada Allah. Bertakwa, kita pun dah belajar takwa itu kita mohon perlindungan supaya kita tak terjerumus ke dalam dosa. Jadi kita mohon pada Allah Taala supaya kita tak perlu terlibat dalam dosa-dosa. Kita perlu banyak bersabar, kita banyak berzikir. Memang cabaran dia sangat luar biasa kalau kita mengerjakan haji dan umrah. Siapa yang pernah lakukan, dah pernah pengalaman, mereka tahulah bagaimana banyak perlu kesabaran. Terlampau banyak kalau saya nak sampaikan di sini, memang masa pun tak mencukupi. Tapi nanti kalau siapa yang ingin tahu, saya akan sampaikan juga dalam sesi soal jawab nanti. Tapi bukan dalam kelas ini, yang sewaktu recording sedang berjalan ini. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, inilah alhamdulillah satu ayat saja tapi panjang ayat ini. Ayat ini menjelaskan bagaimana, ringkasnya saya ingin ulang balik, haji dan umrah tu lakukanlah kerana Allah Taala. Kemudian kalau kita terhalang, kita perlu teruskan niat kita dengan korban kita sembelihkan. InsyaAllah kita akan dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena fidyah aja. Kalau kita terhalang juga, kita kena puasa dan bersedekah dan memberikan sebahagian daripada daging korban. Kemudian kalau kita tenang, aman, kita boleh buat haji dengan umrah sekali, mengambil faedah. Buat haji, daripada kita membuang masa, lebih baik kita buat umrah, kita buat haji. Buat umrah banyak kali pun tak ada masalah sebenarnya. Tak ada hadis pun yang melarang sebenarnya. Kemudian kalau kita ada saudara mara, lebih baguslah kita boleh minta bantuan ke, ringankan, carikan kambing yang murah ke. Ni kalau tak ada, tak apa, kita puasalah. Balik nanti kita puasa 7 hari dan di Mekah kita puasa 3 hari. Dan perlu bertakwa kepada Allah SWT dalam mengerjakan ibadah haji ni. Memang sangat keras, sangat memeritkan. Sahabat-sahabat pun mengadu dengan Rasulullah SAW. Sepatutnya dia kata nak ibadah haji ni, mereka untuk memperbaiki diri, untuk lebih banyak mengingati Allah Ta'ala, tapi membuatkan mereka menjadi lebih keras lagi. Sebab berlaku banyak macam perkara tadilah. Maka itu Allah Ta'ala peringatkan. Wattaqullah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Dan bertakwalah kepada Allah Ta'ala dan ketahuilah sesungguhnya Allah Ta'ala sangat keras dalam memberikan balasan. Janganlah kita buat perkara-perkara yang tak elok. Sebab apa? Semua perkara yang tak elok kita buat tu, kita akan dapat balasan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, untuk ini hari ini jazakumullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.